Tura iruḥ di lehna, ad nemlil yid-k ar deqqal deg uɣmis n 12. Mazal-iken-id yid-neɣ, ad tkemmlem yid-neɣ si tura arma d 12 papas, akken nemsaɣ tannumi daymen nnuba n ddin d tcerɛit i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lexmis lawan-agi. I kunwi, i kunemti ibɣan ad tseqsim srid ɣer nnuba-agi n wass-agi n tcerɛit akked ddin akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Ɛelxir, merḥba yes-k. Lxir fell-awen. Ad teddum yid-neɣ i wazal n tsaɛet, atan dagi i lmendad-nwen. Tzemrem ad tessiwlem ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44, ad tseqsim ayen i ken-iceɣben ama di ddin, ama di ddunit, srid ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Nnuba i kunwi, i kunemti iḥemmlen akkagi ad tseqsim ɣef wayen i ken-iceɣben, ama di lumur n ddin, ama di lumur n ddunit. I wass-agi nniɣ-d lexmis ad yili yid-neɣ Ɛebderreḥman Burbya, srid ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Aseqsi amenzu sɣur Lamya. Ɛelxir a weltma. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir, axir. Aseqsi-inem a weltma, ad d-nsel akken ilaq. Nɛam? Nɛam, ad d-nsel akken ilaq, xas seqsi-d. Tfehmeḍ? Allo. Lamya. Ur selleɣ ara mliḥ. Seqsi-d axaṭer nekkni ad d-nsel akken ilaq. Ulac uɣilif, ad d-nernu asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44, i wass-agi lexmis, 31 si janvier 2013. Faḍma, dagi di Tizi Uzzu, ɛelxir a weltma. Ɛelxir. Mazal-aɣ yid-wen, waqila illa kra wugur di tilifun n Ilyas. Ad tseqsim ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, ad tseqsim ɣef wayen i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Ɛelxir a weltma. Slama. Ɛelxir, Melissa. Melissa si Tizi Uzzu. Merḥba yes-m. Aslama ccix. Aslama. Bɣiɣ kan akken i d-steqsaɣ yiwen ssual akka f lqaḍiya n la copine-inu. Parce que argaz-is yezdeɣ deg Fransa, nettat tezdeɣ dagi. Umbeɛd akk, c'est le problème que nettat ur tebɣi ara truḥ ɣer Fransa. Mi mzawaǧen, umbeɛd netta yella di Fransa, mazal yettɛici di Fransa, nettat tettɛici dagi, maca le problème-nsen ur ttemsefhamen ara vraiment. Netta s-yini ruḥ-d ar din, nettat acu? Nettat muslima, netta xarij l'islam. Amek xarij l'islam? Est-ce que masiḥi. Est-ce que zeɛma ad tɛic yid-s neɣ ala? D ayagi kan i zemreɣ ad k-d-iniɣ. Qqim di lehna a weltma, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Mazal-iken-id yid-neɣ di nnuba ara ikemmlen akka alamma d ttnaṣfa n wass, akked Ccix Burbya i wass-agi lexmis. Ad tessiwlem ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 44. Ad neṭṭef isawalen-nwen ɣef lumuṛ i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Malika, ɛelxir. Ɛelxir. Merḥba yes-m. Allah yesselmek, salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Tesɛiḍ aseqsi? Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ. Nekk d yiwet i yeqqaren Lqur'an, qqareɣ lmuṣḥaf, ur fehmeɣ ara. Ur fehmeɣ ara, ad ɣreɣ akk lamma ifuk, ur fehmeɣ walu. Ur fehmeɣ ara acu lmeɛna-s. Bɣiɣ ad am-seqsiɣ aseqsi wayeḍ. Mi uẓameɣ yiwwas lḥasana, mbeɛd ttuɣ. Uẓameɣ armi d lɛecṛa, après ččiɣ. Mbeɛd amek? Ččiɣ lḥaǧa, ččiɣ lḥaǧa, ttuɣ. Acu tettuḍ? Ttuɣ belli uẓameɣ. Mbeɛd kemmleɣ, ččiɣ yiwet lḥaǧa, mbeɛd mmektiɣ-d belli uẓameɣ, mbeɛd kemmleɣ akken uẓameɣ. Ur ẓriɣ ara est-ce que yeǧuz neɣ ala. Malika, wagi mačči d Remḍan, d lḥasana, neɣ acu d lḥasana? D lḥasana. D lḥasana, mačči d Remḍan. Wagi, heggi-d iseqsiyen ma weltma. D ayagi, ṣaḥḥit. Ruḥ di lehna ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, ma ulac uɣilif. Ad d-nernu asiwel nniḍen neɣ ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi? Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, a Lyas. Ɣur-k a Ccix Burbiya, atnan bdan iseqsiyen-agi, tamenzut d Milisa. Naɛam, tagi d Malika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nedɛu Rebbi wakken ad d-ifk tamusni, ncallah, di ccerɛit. U ad stafden wigad-agi ad d-ittḥessisen, ncallah, akka i tedwilt-agi d-ittawin aṭas tmusni, nnfeɛ, ama ddunit ama i laxert. Aseqsi amezwaru-agi d aseqsi, yeɛni, s wazal-is aṭas. Yella win ad d-isawlen? Maɛlic, semmeḥ-iyi, gezmeɣ-ak awal-ik s tamemt. Dehbiya, ɣer lxir a weltma. Alu? Ɣer lxir a Dehbiya. Sexsi kan lpusṭ-nni, ma ulac aɣilif. Merḥba yes-m a Dehbi. Sexsi-t. Dehbiya. Dehbiya. Dehbiya, mazal-ikem-id yid-neɣ? Alu. Naɛam, am d-selleɣ akken ilaq. Merḥba yes-m. I leɛnaya-m, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Yerbeḥ, aql-akem-id yid-s. Nmenna yiwet lḥaǧa, yefka-yaɣ-tt-id Rebbi, akka. Allah ibarek, lḥemdullah. Isellem-ak, umbeɛd npromi, nenna-yas ad nzel axerfi. Akka. Umbeɛd tura nesɛa les problèmes, ur nezmir ad nzel axerfi-nni. Est-ce que nezmer ad neddem la somme-nni ad tt-nṣeddeq? La somme, wacu, la somme n uxerfi-nni? Anɛam? La somme n uxerfi? La somme n uxerfi, soit 3 millions neɣ acḥal. Est-ce que nezmer ad tt-nexdem akk ɣef imeɣban, neɣ ad tt-nawi ɣer Croissant Rouge, neɣ amek ara nexdem? Ayen ur tezmirem ara. Parce que nezmer, nmenna, nenna-yas ad nezlu, ad nečč akk lɣaci, akka. Umbeɛd nufa-d les problèmes, ur nezmir ara. Acu-t ugur? C'est impossible ad tjemɛeḍ yakk la famille. Mais bac ad tezluḍ, mačči d ccerṭ ad tjemɛeḍ la famille. Amek ihi? Ad tezluḍ, ad tsemmiḍ, hada ma kan. Mais ad nezlu, mbeɛd, ccɣel ad teḥḍer la famille, neɣ ala? Mačči ccerṭ. Kunwi ur tefhim ara wagi, mačči ccerṭ. Ccerṭ-nwen ad tezlum. Ccerṭ-nwen yak ad tezlum axerfi, akka. Ih, ma tusa-d la famille neɣ d-tusa ara, mačči ccerṭ. Anwa ma ad t-nefk uxerfi-agi mi yezla? Ih, nniya-nwen. Amek? Ɛla ḥsab nniya-nwen. Ma yella nniya-nwen imeɣban d imeɣban, ma yella. Mais le problème, anda ad d-tafeḍ imeɣban, neɣ ad teččeḍ? Aniwa exactement, aniwa ma ad tefkeḍ? Tzemreḍ ad tefkeḍ Croissant Rouge, amek i d-tenniḍ akka? Croissant Rouge. Maɛlic. D'accord. D'accord. Yerbeḥ a weltma. Am d-ikemmel di tririt ar deqqal, weltma Dehbiya. Semmeḥ-iyi kan, Ccix, ad nuɣal alma d Milisa, tebdiḍ-d awal ɣef useqsi-ines. Naɛam, nenna-d, nezwar-d awal, nenna-d wagi aseqsi s wazal-is. Aseqsi, yeɛni, mačči d, yeɛni, ukan, yeɛni, mačči di ṛṛadyu, yeɛni, xaṭer ilaq ad nẓer amek i yeḍra lɛaqd-agi n zzwaǧ gar aqcic-agi akked teqcict-agi. Xaṭer amek neẓra, ilaq ad yili yiwen qbel ad ikcem ar, qbel ad izweǧ akked tineslemt, ilaq ad ikcem ar lislam. Xaṭer akkagi i yella ama di ccreɛ, ama di lqanun-nneɣ. Nettat ad d-qqar mačči d ineslem, balak ur d-tefhem ara mliḥ, hal tara d amasiḥi akka n ṣṣeḥ, yeɛni, ma yella d amasiḥi ur yeǧǧuz ara ad izweǧ akked tineslemt, yeɛni ccreɛ n Rebbi iban, u ɣef ayɣer, yeɛni, bac ur rubbama mačči d ddersa nexdem deg wannect-agi, xaṭer di tiririt kan ad d-nerr, Rebbi ma d-yefka zzwaǧ, yefka-d i wakken ad izmir ad nexdem tawacult. Ad ilin aṭas n lumuṛ, yeɛni nezmer ad nemsefham, ad yemsefham urgaz akked tmeṭṭut. Ma yella ad tzewǧeḍ akked yiwen ur tettemsefhameḍ ara akked-s, ula umumi, yeɛni. Acu, yeɛni, ulac akk i d-jemɛen azekka. Ad ilin aṭas n wuguren, f wannect-agi Rebbi yemneɛ. Xaṣatan ma yella truḥ akkinna, aṭas n lqawanin, yeɛni, di taddiyanit tamasiḥit ay ṭebbqen fell-as. Azekka tuɣal, yeɛni, deg wuguren nniḍen, di kullec, yeɛni, axaṭer kullec ad d-yuɣal rubbama urgaz. Ɣef wannect-agi, ur walaɣ ara nekkini amek, yeɛni, xedmen awalen, yeɛni, min naḥya lqanuniya, yeɛni, lqanun. Ilaq ad d-tawiḍ ttbut. Ttbut, akkagi. Ma yella tagi tcudd ar lḥaǧa nniḍen i d-nenna belli yugi ad izdeɣ yiwen akkinna neɣ dagi, tagi d lmufahama, tagi tuɣal ar lmufahama. Ma yella msefhamen d tiwi akkinna, tameṭṭut tettabaɛ argaz, atan dagi ad d-nuɣal ar ugur-agi. Ad nuɣal s anwa ad nuɣal, ar tcerɛit neɣ ad nuɣal ar ddiyana tamasiḥit? Tameṭṭut ilaq ad teḍfer argaz-is. Ad teḍfer argaz-is, ma argaz-is ini nekkini, tamasiḥit amek i d-teqqar, kemmini, ddin-inem iqqar-d amek nniḍen. Ad uɣalen d uguren, atan tura akka i bdan uguren. Ɣef-agi Rebbi subḥanu, ma yella yeǧwez lḥaǧa, yenna-d yeǧwez. I wakken ad naweḍ ar kra yiswiyen, kra les buts, yeɛni, ma yella ur nettaweḍ ara yiswiyen-nni, ad d-yini ur xeddem ara lḥaǧa-nni. Iẓer anda tella lḥikma, anda tella lfayda i yimdanen. Yal amdan Rebbi yeẓran ayen ilaqen. Tamsalt-agi, semḥ-iyi kan, a Ccix, ad nernu d akken ma d argaz ay yaɣen tamasiḥit, tagi tamasiḥit, maɛlic, maɛlic. Axaṭer-nni, axaṭer argaz-agi ad iṭebbeq tacerɛit. Yeɛni neẓra nekkni belli ur tt-teḍlam ara. Ad tt-id-yawi ɣer ddin. Ula ma ur tt-id-yewwi ara, maɛlic. Walakin lqawanin iṭebbqen ɣef tmeṭṭut-agi neɣ ɣef twacult neɣ kada, ayen i d-yenna Rebbi subḥanu, ayen i d-tenna tcerɛit. Yella sawel. Tanemmirt, mazal-aɣ yid-wen di nnuba n ddin akked tcerɛit. Tagi d Malḥa, lxir, merḥba yes-m. Xir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma. Tesɛiḍ asteqsi? Asteqsi i ccix. Anɛam. Ad ibarek Rebbi deg-s. Kunwi ncallah, wen ibarek Rebbi ncallah. Ula d kunwi ncallah. Sɛiɣ argaz-iw, argaz-iw yettak-d akal. Après, yettak-d akal, après ma yettak-nni, ma tefkeḍ zakat. Ma tefkeḍ zakat, ad tefkeḍ akken i d-yuɣ sselɛa-nni. Mačči armi i tesɛiḍ lfayda-nni. Swaswa. Swaswa. Wagi d aseqsi, ma yebɣa ad yi-d-yini, ma yella akken i d-yuɣ sselɛa-nni, ad tefk fell-as zakat, neɣ akken i tt-iznuzu netta. Anɛam. Yernu sɛiɣ-d mmi yesɛa lweswas. Tefkiḍ-d akken i yimeḍriq, leḥcic-nni, tizak-nni tura, mi yelha, nniɣ-d ad txedmeḍ awaman, ad acu yecfi-yi, neɣ amek akkenni, ad yi-tessefhmeḍ amek ara xedmeɣ. Yerbeḥ. Yettagad akkagi, mi ḥad yesteqsi, mi ḥad ar tawwurt, yeṭṭalay kan, yeɣli ur yessekkur ara, mi lḥaṣun, ma tawwurt-in, mi ḥad yesteqsi, yeɣli ur teɣliq ara. Ma tettecciḍ akkagi, ad k-yini tessamseḍ-iyi-d, ḥaca si lkul. Dɣa ad yi-tessefhmeḍ acu ara txedmeḍ, ma ad lha ṛṛuqya-nni, ad txedmeḍ ṛṛuqya-nni. Naɛam, yerbeḥ a weltma, nefhem-ikem-id akken ilaq, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ ttawil n ṛṛadyu. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ad nuɣal ar ɣur-k, a Ccix Burbiya, dima d-terreḍ ɣef iseqsiyen-agi, nruḥ alma d Malika. Malika, naɛam. Tenna-d tesɛa, teqqar lmeṣḥaf. Mili Saɛid, anda iɛedda aseqsi-ines, Malika tenna-d teqqar Lqur'an Lkarim ur tfehhem ara. Tamezwarut, Rebbi subḥanu mi d-yenna ɣer Lqur'an Lkarim, ur d-yenna ilaq ad tfehmeḍ. Yeɛni, yenna-d ilaq ad teɣreḍ awal n Rebbi subḥanu. Yenna-d awal n Rebbi subḥanu, yeɛni, ننزل ما هو شفاء للناس, yeɛni, من القرآن ما هو شفاء. Yenna-d d ccfa, d ddwa, yelha tiɣer. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم قال, yeɛni, اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Ad d-yas yawm lqiyama, ad yecfeɛ ɣef ṣṣḥab-is. Ma ula ma yella ur yefhim ara. Xaṭer kan ad nekcem ar temsalt, ilaq ad yili yefhem yiwen, ulac win ifehmen Lqur'an amek ilaq, tagi tamezwarut. Ur yella ara d lmufessir, ur yella ara d amusnaw ameqqran. Kul yiwen acḥal yefhem awal n Rebbi subḥanu. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nẓer akka. Xaṭer aṭas n tlawin timɣarin ur kciment ara ar uɣerbaz i wakken ad ɣrent, ur s-neqqar ur qqaremt ara Lqur'an, xaṭer ur tfehhmemt ara. Ɣef wannect-agi ilaq ad nẓer Rebbi subḥanu yenna-d, اقرأوا ما تيسر من القرآن. Ɣrem ayen, yeɛni, tzemrem, ayen tzemrem i wawal n Rebbi. Awal n Rebbi yelha, awal n Rebbi d lḥasana, awal n Rebbi d ddwa, amek i d-nenna, yelha ad t-iɣer yiwen, ula ma yella ur yefhim ara. Tura, ma yella, ya ḥabada, amek i qqaren akka, ukan d lebɣi, akka, yiwen ad iḥewwel, ad iḥewwes, ad ifhem. Ad ifhem ɛla ḥsab tazmert-ines. Ur s-neqqar ara ad yuɣal d lmufessir ameqqran. Ad ifhem, lḥemdulillah, matalan, s-yini wagi, ad nḥemmed, ad nettcekkar Rebbi. Yeshel ad ifhem. Qal da, ula d tamɣart, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Aql-a ad tcekkar Rebbi subḥanu. Rebbi lɛalamin, Rebbi n kulci, d wa d lɛalamin. Ṛṛeḥman ṛṛaḥim, win yesɛan ṛṛeḥma, yesɛan leḥnana, yesɛan, yeɛni, yeččuren d ṛṛeḥma. Maliki yawm ddin, d netta i d agellid, ass, yeɛni ad d-iceggeɛ Rebbi imdanen, ur ken-iḥaseb yawm lḥisab. Yeɛni, yezmer ad ifhem yiwen akka, yeɛni, xaṣatan tura, llan, yeɛni, tella teqbaylit, tella ttawil, tella ṛṛadyu-agi, atan ncerḥ-d cwiya. Akka, yeɛni, mačči d ccerṭ i wakken ad tefhem ukk, tenna-d qqar, ad tkemmel ad tɣer, u Rebbi s-yefk laǧer ameqqran yawm lqiyama. Ula yiwen lḥadit nniḍen, yawm lqiyama, ad d-yini Rebbi, ad s-yini, اقرأ القرآن كما كنت تقرأ في الدنيا، فإن منزلتك إلى آخر آية تقرأها. Ini-as ɣer amek telliḍ teqqareḍ di ddunit, axaṭer amekkan-ik ar laya taneggarut ad d-teɣreḍ. Lḥadit-agi ur d-yenni ara belli ilaq ad yili yiwen yefhem kul ayen yeɣra neɣ ayen yeḥfeḍ. Aṭas i iḥefḍen di zzawiya Lqur'an Lkarim, bla ma fehmen-t. Ur d-neqqar akka i ilaq, la, ilaq ad t-nefhem, d ṣṣeḥ. Walakin win i t-ifehmen, win i t-iɣran, xas ur t-ifhim ara, neɣ iḥfeḍ, xas ur t-ifhim ara, yesɛa laǧer ar Rebbi subḥanu, aṭas, axaṭer wagi d awal-is, d awal n Rebbi subḥanu. Ṣṣbeḥ. Wagi, nruḥ arma tesɛa aseqsi nniḍen. Nenna-d uẓama, yiwet lḥasana, neẓra wagi yella ḥadit n Nnbi ucbiḥ, yeqqar-d, yeɛni win ay uẓamen, فإذا نسي وأفطر, yeɛni yettu, yečča, yenna-d فليكمل، فليتم, ad ikmel, فإن الله أطعمه وسقاه. D Ṛebbi sebḥanu i s-d-iwwin rrizq i wakken ad t-yečč. Yeɛni mačči d nniya-ines, d Ṛebbi i yebɣan ad yečč wagi, yesɛa laǧer ma yečča akkenni, axaṭer d Ṛebbi i s-t-id-yefkan, u yesɛa laǧer ɣef lḥasana-nni i yuẓam. Idan ṣṣawm-ines iṣeḥḥa, di lḥasana ur xtalfen ara akk imusnawen. Nnan-d iṣeḥḥa, yesɛa laǧer, u tkemmel-it amek i texdem, iṣeḥḥa. Swaswa. Akka ad iqbel Ṛebbi. Nruḥ arma d Dehbiya, tenna-yak, ulamma tfehmeḍ-d akka ciṭuḥ n nnadr. Tagi n nnadr. Atan nettat tura, ilaq yiwen ma yender lḥaǧa, yefka Ṛebbi lweɛd, ma yella atan yefka-yas-d taɣawsa, amek i d-tenna tagi, tella lḥaǧa, taɣawsa akkagi teḍleb s Ṛebbi sebḥanu, yestajeb-as-d ayen i tetmenna, yefka-yas-d, ad tweffi s lweɛd, lweɛd n Ṛebbi ilaq ad tweffiḍ s-is. Tenna-d ad tezlu, ad tezlu, yeɛni ur teskumpliki ara lḥala, ad twali ilaq tawacult, ala, ad tezlu ayen i d-yenna Ṛebbi, tesɛa idrimen, kina naqal fehmeɣ ur tesɛi ara. Ma yella ur tesɛi ara, dagi d tamsalt nniḍen. Madam tenna-d sɛiɣ, yeɛni, 3 milyun, ukan d-aɣeɣ yiwen uxerfi, ad tezlu, ad tṣeddeq ɣef lfuqara. Ma tenna-d atan tefka-d anda, ad tawi Lkarwaṣun Ruj, ad tawi Lkarwaṣun Ruj, ad tawi ɣer uxxam n yemɣaren i yellan di Buxalfa. Yella yakk wamek. Yella wamek. Yella yakk wanda. Yella wanda, ṣṣadaqa-agi. Idan ad tkemmel nniya-agi, ncallah, Ṛebbi ad itqebbel fell-as lamer-agi. Ncallah. Ṣaḥit, Ccix Burbiya, mazal-aɣ yid-wen, ad nkemmel siwel nniḍen. Meryem, ɛelxir a weltma. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Sin isteqsiyen i cciɛ. Ah, yerbeḥ. La première, sɛiɣ un compte i la banque. Après, ẓriɣ belli bénéfice-nni d rriba. Après, kkseɣ-t-id, fkiɣ-as i yiwen yettilin, neɣ si taddart, neɣ s win ixuṣṣen, fkiɣ-as-ten. Après, ma tigi, fkiɣ-ten i tlata les familles, xuṣṣent akk. Après, yenna-yi-d, steqsaɣ akka yiwen, yenna-yi-d comme quoi ilaq ad txebbreḍ wat iman-ik, comme quoi mačči d ṣṣadaqa. D rriba, comme quoi cci-nni mačči inek. Après, tefḍeṛ-iyi-d isem d acu. Ma la deuxième question, ɣef lmeyyet. Llan 3 yyam, comme quoi ulac i t-yeddin, 40 yum ulac i t-yeddin. Bɣiɣ ad ẓreɣ ɣef lǧamuɛa, est-ce que xedmen lǧamuɛa, zeɛma chaque fois ad yaweḍ lǧemɛa, ad truḥen ar lmeyyet, neɣ win yeddan lǧamuɛa, zeɛma ma truḥen lǧamuɛa ar lmeyyet. Sɛiɣ une autre question. Ziyarat lmaqabir. Akked, pardon, yiwet kan la question dqiqa kan. Isem-is akken. Imi ad teɣreḍ Leqran, ma ṣṣeḥḥa n Leqran, neɣ akkagi, même si aḥadit, est-ce que tu es obligé ad t-teǧǧeḍ neɣ xaṭi? Anɛam. Anɛam. D'accord, ṣaḥit. Ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, a weltma Meryem seg Waḍiyen, ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad nuɣal ɣur-k, Ccix Burbiya, ad nuɣal arma d Malḥa si Tegzirt. Nnadr-nni tekfiḍ deg-s, tenniḍ-d ad tṣeddeq, ad tqeɛɛed nniya-s. Ncallah ad iqbel Ṛebbi. Ncallah. Nruḥ arma d zakat, wergaz-is, Malḥa di Tegzirt. Malḥa, tenna-k zakat, zakat, argaz-is i yettzekkin. Tenna-d yettzekki, iḥesseb, yeɛni, sselɛa ɛla ḥsab amek tt-id-yuɣ neɣ amek tt-id-yezzenz. Atan nettat tenna-d, terra-d tiririt iṣeḥḥan. Ad tḥesbeḍ ɛla ḥsab amek i tt-id-tuɣeḍ, mačči ɛla ḥsab amek, yeɛni, tǧaweb-d, yeɛni, nettat amek ilaq wanect-agi. Idan, ṣaḥiḥ, yeɛni, iṣeḥḥa. Mmi-s i yesɛan lweswas. Tesɛa mmi-s lweswas, wagi ilaq ad neḥbes cwiya ar ɣur-s, axaṭer tenna-d atan yettcukku di kullec, ma tuɣal ad yexdem lḥaǧa, ma iruḥ ad, akka, yeɛni kul merra yesɛa lweswas di leɛmal-ines, di lecɣal-ines, di nniya-ines, aṭas n lweswas i yesɛa. Tenna-d nekkni nehḍer-d ɣef kra umi qqaren yiwet n la plante, akkagi yiwet n ccejra telha, umi qqaren ssidr. Neṣṣeḥ ssidr-agi yella di ccṛeɛ, yella di aḥadit n Nnbi ucbiḥ, ssidr-agi, yeɛni ad t-rḥun cwiya, mbeɛd ad t-rren deg waman, nezmer mbeɛd tagi, wagi ad yessew aman-nni. Walakin uqbel ssidr-agi, ccejra-agi, amek i neẓra, yeɛni yella Lqur'an Lkarim, ad iɣer Lqur'an Lkarim, lweswas Lqur'an Lkarim, yettruḥun, d rruqya ccerɛiyya, ad iɣer lmuɛawwidatayn, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. S lxuṣuṣ قل أعوذ برب الناس. Tenna-d lweswas-agi kadalika, madam iṭurru-t mliḥ, tezmer ad terqi aman. Ad ddem yiwet n tbutayt n waman, yeɛni akkagi deg uxxam, ad tesɣer fell-as daxel surat Lfalaq, surat Nnas, surat Lfatiḥa, ayat Lkursi, llan kra n ladɛiya, tettaf yeɛni di tektabin, llan, اللهم رب الناس اذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Llan ḥadit yeɛni akkagi n Nnbi ucbiḥ, anda yeqqar-d ad teɣreḍ ɣef waman neɣ ɣef win ihelken, ncallah ad yili ddwa, ncallah. D wigad-agi yeɛni d lumuṛ i aseqsi-nni, ncallah, tili tfehmi-t, axaṭer tagi, amek i qqaren akkagi tura, n zzakat. Ilaq ad teḥseb amek i d-nenna, ad teḥseb, akken i d-yuɣ sselɛa. Mačči amek i d-yuɣ, amek ay yezzenz sselɛa. Amek ay yezzenz sselɛa. Xaṭer akkagi ad yuɣal moins, ad yaf plus. Xaṭer akka, acu yezzenz ay yeḥseb sselɛa-ines. Yerbeḥ. Nessaram tfehmed akken ilaq ɣef tririt-agi ɣer iseqsiyen-is Malḥa si Tegzirt. Ad nruḥ arma d Meryem ihi seg Waḍiyen. Meryem, yeɛni aseqsi-ines, tlata iseqsiyen i tesɛa. Tlata. Aseqsi amezwaru, tenna-d tettarra idrimen di la banque, i wakken, yeɛni, ur ten-ttawin ara medden, ur ten-ttakren ara, kada. Neṣṣaḥ yella deg-s daymen zziyada-agi d-neqqar nekkni daymen ur ilaq ara tili zziyada-agi, axaṭer normalement d lamana, teǧǧeḍ dinna, ad tafeḍ amek i ten-tettaseḍ ay qqimen. Madam tekkes-d muqan lfayda-agi, yeɛni muqan rriba, i wakken ad tefk, tefka-ten i yiwen, mbeɛd wagi yefka-ten i kra akken imeɣban. Ayen i texdem ɛla kulli ḥal iṣeḥḥa, xaṭer-nni imusnawen nnan-d ayen iḥeṛṛem Ṛebbi, tzemreḍ ad tefkeḍ i lfuqara. Lfaqir mačči ḥaram ad yečč ayen ḥaram fell-ak keččini ad teččeḍ. Xaṭer wagi d lfaqir, d ameɣbun. Ameɣbun. Ula ansi. U nekkni idrimen, axaṭer idrimen ur ten-nḍeqqir ara, ur yeǧuz ara nekkni ad nḍeqqer idrimen, s-nini wagi madam ḥaram, ad ten-nḍeqqer. Ala, ad istafed yiwen i yeǧuzen, ad istafed si-sen, am imeɣban. Walakin win yesɛan ur yeǧuz ara ad yečč idrimen, yeɛni d leḥram, ama d rriba, ama d ccrab, yenǧu Rebbi, ama s lumuṛ nniḍen. Walakin ameɣbun yeǧuz i wakken ad yestafed s ayen iḥeṛṛem Rebbi subḥanahu, xaṭer atan di ḍarura. Justement, atan di ḍarura. Ɣef wannect-agi tenna-d tura, ilaq ad s-tiniḍ i wagi, mačči d ccerṭ. Wagi xaṭer ulac deg lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akkagi d imusnawen, kra rubbama d-inin akka, kra d-inin akka. Maɛlic ma yella ur ẓran ara ayen yewwḍen ar ɣur-sen. Xaṭer nutni ɣur-sen di ccṛeɛ iǧuz. Madam ɣur-sen di ccṛeɛ iǧuz i wakken ad ččen idrimen-nni, mačči ara ma nruḥ nniɣ-as, yezmer akkagi yiwen ur ten-yettaṭṭaf ara, yezmer ur ten-isett ara. Ma s-tiniḍ wagi usan-d kada kada, xas akken d ḍarura, yezmer ur ten-yettaddam ara, ur ten-yettaṭṭaf ara. U mačči d ccerṭ wagi. Xaṭer ulac deg-s lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yezmer kra wagi yečča leḥram ad s-tiniḍ, ala. I netta atan ad d-nini s wass-agi, wakken ad fehmen wigi d-smeḥsisen, ayen ḥram fell-ak keččini, a ɣur-s mačči ḥram, i d-nnan imusnawen. A ɣur-s netta mačči ḥram. Tili lukan ḥram, ur yeǧuz ad t-tefkeḍ. Amek d'un côté ad t-tefkeḍ, en même temps d'un autre côté ḥram, ilaq ad s-iniɣ. Ala, ad s-teččeḍ leḥram, ala, ad s-teččeḍ leḥram i win yesɛan idrimen, di litta, ad truḥ ad s-tefkeḍ idrimen n rriba neɣ idrimen i d-yusan s leḥram, ur s-teqqareḍ ara wagi n ṣṣeḥ, ad tawiḍ ddnub ma txedmeḍ annect-agi. Ma yella wagi, yeǧuz kan ad tawiḍ, mačči ara ma ẓran. Atan aseqsi, yeɛni, amezwaru. Wis sin, wis sin, yeɛni, tenna-d ɣef lmegget, yeɛni, 3 ayyam, 40 yum. Tigi d lɛadat. Tigi d lɛadat, ilaq ad nẓer d leɛwayed. Leɛwayed dagi, kul yiwen s win tent-yettarra, s id-usat. Lmuhim, tigi d leɛwayed i ikecmen di tmetti, di la société, u ccṛeɛ, ulac la aya wala ḥadit ɣef leɛwayed-agi. Xaṭer amek neẓra, leɛwayed, llan leɛwayed rubbama usant-d si ccṛeɛ, uɣalent d ccṛeɛ, ad d-nini, ixeddem-it yiwen, u même temps d ccṛeɛ. Llant leɛwayed, ulac layat, ulac laḥadit fell-as, kul, amek i qqaren, kul agdud yesɛa leɛwayed-ines. Ddat d lesnin, ddat yes-sen, tura yiwen ad yeviti ayen ur ilaq ad yexdem deg-sen, ayen iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu. Ma yella d lḥaǧa yelhan i lɛada-nni, d lḥaǧa yelhan ay yexdem, ad yejmeɛ medden, ad yessew wiyaḍ kada, ad iṣeddeq ɣef win yemmuten kada, lḥaǧa yelhan i yexdem, u d lɛada deg uqerruy-is, u dinna d ccṛeɛ, wagi maɛlic, a lɛulama, a imusnawen, maɛlic. Ma yella ad yexdem, yeɛni, ad tini ilaq ad nexdem, ad yuɣal d lɛada tacerɛit, ilaq ad t-yexdem yiwen, bessif ma ur texdimeḍ ara, ad tawiḍ ddnub, kada, yuɣal ad yettcerriɛ i medden. Wagi, on peut pas. Ilaq ad nexleḍ gar leɛwayed d tcerɛit. Exact. Leɛwayed, yiwen il est libre ad ten-yetbeɛ, ma yelha, yelha, ma yella wala d ayen yelhan i iḍurrun, ma yella yelhan i yessettat, ad t-yetbeɛ, ad t-yexdem, am tmecreḍt, am aṭas n lumuṛ i xeddmen, mačči ɣef lmeyyet. Wigad-agi ad ten-nerr ar leɛwayed. Leɛwayed, ma yella wwint-d ayen yelhan, ur xalfent ara ccṛeɛ, maɛlic, au même temps, i d-nenna, on peut pas obliger yiwen, i wakken ur s-neqqar atan, c'est une obligation, sin tagi d lɛada-nneɣ, telha, c'est par volonté, s nniya, yiwen ad tt-yexdem. Idan ur keččment ara di ccṛeɛ leɛwayed akka, tagi n 30 yum, neɣ 40 yum, neɣ 3 ayyam, neɣ wiyaḍ lḥaǧa-nni. Yerbeḥ. Tenna-d ɣef lǧumuɛa, tenna-d ad nernu. Déjà tenna ila 3 ayyam, 4, tuɣal ad nernu. Ad nernu lǧemɛa. Tagi ulac, yeɛni, lǧemɛa, lǧemɛa medden ttruḥun ar lǧumuɛa i wakken ad ẓẓallen ṣalat, yeɛni, ɛaḍima, wa d yawm ɛid lilmuslimin, d lɛid, ass n lǧemɛa. Lxuṭba, yeɛni, yexdem limam i wakken ad tesleḍ cwiya n ddikr, ad d-iḍekker limam lmuṣellin, wagad, yeɛni, iruḥen ar lǧameɛ, ad tawiḍ lajer aṭas ar Rebbi sebḥanu, ur yesɛi ara lɛalaqa lǧumuɛa akked, yeɛni, lmegget. Yerbeḥ, nessaram slen-d i tririt. Ad nkemmel dima deg usawal-nwen ɣer ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Ɛelǧiya, ar lxir. Ar lxir, ar lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Lxir, lxir. Yerbeḥ, ccix. Yerbeḥ. Argaz-iw yettafqaɛ, yettnaɣ deg uxxam, ciṭuḥ kan kan ṭṭbiɛa-ines ur tesɛi ara, ciṭuḥ kan kan d-inneẓḍa s tzeqqa, awal i d-yenna uqemmuc-is ad t-id-yini. Bɣiɣ wala tabuɣist-agi yellan, ccix. Yerbeḥ, am d-isel akken ilaq, acu d-tenniḍ? Bɣiɣ lukan deg wass mi tɛeddi tilivizyu ɣef 6, di lqanat n lxamisa. Ma yella i d-yehder, i d-yefka ɣef annect-agi, xaṭer yettmeḥsis-as mliḥ, mliḥ. Yerbeḥ. Ad d-yehder ɣef wayen yeɛnan annect-agi, afus-agi yettmuddu ɣer tmeṭṭut, awal-agi ayen i d-yenna, t-id-yenna uqemmuc-is, ṭṭbiɛa-s maḍi, maḍi, yeɛni iḥemmel ddin, yeqqar ttẓalla, d adeyyan, kullec, ur ẓriɣ acu-t yiwen. Ncallah ad yefk Rebbi. Yefqeɛ, tɛeddi-d tikwal, ttarraɣ-as-d awal, tikwal ula d akken reffu, nekkini ttɣaḍen uxxam, ttɣaḍen warraw, ttɣaḍen, ad ṣebreɣ akken lḥaǧa fell-as, arraw, ad tt-jemɛeɣ, bac ur tt-tenna ara, bac mi d ay yettqaɛ deg-i. Yerbeḥ. Nekkini aḍil kullec, xaṭer ur ẓriɣ lḥal, ḥawleɣ, irkelli ufan arfu anda i d-hḍer mliḥ, mliḥ, s teqbaylit. Tefka Rebbi ayen yelhan a Ɛelǧiya. Aql-aɣ yid-wen, ar deqqal am d-yerr akkagi srid Ccix Burbiya, yefhem-d akken ilaq. Yasmina. Mselxir ɛlikum. Lxir, merḥba a ccix. Bɣiɣ ad steqsiɣ, nekkini sɛiɣ-d aqcic, il y a une année de ça. Allah ibarek. Allah yesselmed, ixeddmen lɛaqiqa ma d-ilal weqcic. Naɛam. Et comme argaz-iw ur yelli ara yewjed bac ad ixdem lɛaqiqa, d amɣar-iw i tt-ixedmen deg umkan-is, d axerfi. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que yaǧuz neɣ la yaǧuz? Naɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci. Qqim di lehna. Ad nernu isawalen a Lyas, neɣ ad nernu asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, i wass-agi lexmis yid-wen Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, di nnuba n ddin akked ccariɛa. Ṣaleḥ, a lxir. Axir. Merḥba yes-k a gma. Merḥba yes-k. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix yiwen usteqsi, ma ulac aɣilif. Aql-ak-id yid-s. Sɛiɣ yiwet la famille ur tettservi la crèche di Fransa. Ur tettservi lmakla i warrac imecṭaḥ, tettservi deg-s d aksum uḥelluf. Naɛam. Tenna-yi-d, teqsi-yi-d est-ce que d leḥram, ma yella d leḥram, est-ce que iwulem ad ṣeddqeɣ, neɣ ulac deg-s, est-ce que d taxeddimt-is. Yerbeḥ. Wagi kan i d aseqsi? D wagi kan a weltma. Yerbeḥ, sel-d ihi s ttawil n ṛṛadyu. Qqim di lehna a gma. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, ar deqqal ma yugar-aɣ-d lweqt ad d-neddem wiyaḍ, a Lyas. Aql-aɣ yid-wen di nnuba n ddin akked ccariɛa. Yer ɣur-k a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, anda yeqqim-d useqsi-nni n Meryem. Meryem, leqraya n Lqur'an. Tenna-d عند قراءة القرآن. Tenna-d ma teɣra awal n Rebbi. Tenna-k ma ɣreɣ Leqran, ma tɣer Leqran, ma yella ilaq ad tezzizdeg, neɣ ad taɣ lwuḍu. Meɛna a ccix, ad nuɣal ar deqqal ar ɣur-k, imi d lawan izwal isallen sɣur Farid Ɛacuri. Racida, wid aɣ-d-isellen di Ayt Maɛzul, ṣbaḥ lxir fell-awen. 160 n les comptes ijdiden i yellin di ccehṛ-agi di lbaka CPA n Tizi Uzzu s wahil ajdid uḥric n lbakat n tmurt. Mbeɛd laryuyit n tneɣlaft n ttrebga n tmurt n lfayda n yinelmaden ara yesɛeddin lbak aseggas-agi, tafidiṛalit n yimawlan n yinelmaden sreḥben s laryuy-agi. Akteṛ n 2000 ifellaḥen i ixeddmen akal n tfellaḥt di lwilaya n Tizi Uzzu n ddula, war tura aṭas deg-sen i mazal werɛad ṣeggmen lekwaɣeḍ-nsen ɣer srabes teɛna temsalt. Ma deg wadda n ddabex uḍar temɛadal iḍ i terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ zdat terbaɛt n tmurt n Côte d'Ivoire sin yiswiyen ɣer sin deg tmuct Tefriqt 2013. Tizi FM. Lexmis-agi, i tikkelt tamezwarut di tmurt n Lezzayer, ɣer Siyad Sar, la nouvelle Peugeot 301. Amzun tessen abrid, tikli-ines s lqis, amutur yettaɣ awal, tezmer i luḍa d usawen, tewseɛ u yerna tecbeḥ. La nouvelle Peugeot 301, d anda tessaweḍ tmussni n Peugeot 120 iseggasen aya. Ruḥet-d ad tettwalim lexmis-agi, ad tt-id-tafem ɣer Siyad Sar, abrid aɣelnaw 71 Iɛeẓẓugen. Nouvelle Peugeot 301, le fruit de 120 ans d'expérience automobile. Tizi FM. Mazal-iken dima yid-neɣ d wahil n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, di nnuba n ddin akked tcerɛit, akka i d-testeqsam srid ɣef lmawji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Neɛreḍ ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen yiwen yiwen sɣur Ccix Ɛebderreḥman Burebya i wass-agi n lexmis. Neggra-d deg useqsi nniɣ-d n Meryem seg waḍiyen aneggaru anda i k-tenna ma tɣer Leqran, tfehmeḍ-d aseqsi-ines. Fehmeɣ-t-id, tenna-d yeɛni merra merra, hal ilaq ma d-awiɣ nniya ad kemmleɣ Leqran Lkarim, neɣ maɛlic, yeɛni ur ttkemmileɣ ara, balak ad d-tuɣal, balak ad tkupi, yeɛni est-ce que yella ccerṭ deg wannect-agi neɣ ala? Ya fi lḥaqiqa, nezwar-d awal deg yiwen useqsi am wagi, Rebbi ur ikellef ara lumuṛ-agi irkelli. Yenna-d: اقرأوا ما تيسر من القرآن. Ma yella tuɣal-d ar deffir, maɛlic, ma yella tkemmel, ba tuɣal-d, maɛlic, ma yella yiwwas teɣra, yiwwas nniḍen testehza, maɛlic, yeɛni d lumuṛ ikeččmen di ssunna, di zzyada, di lḥasana, yukan yexdem, maɛlic. Tura, ya ḥebada, yelha yiwen ma yebdu ad yekfu akk Lqur'an, mbeɛd ad d-yuɣal, xaṭer llan aḥadit ɣef wannect-agi, mbeɛd ad d-yuɣal ad d-iɛawed s wadda, akka, win izemren, yelha wannect-agi. Walakin ccerṭ ulac, ulac ccerṭ d-iqqaren ilaq ad tkemmleḍ, ilaq ur tettwaliḍ ar deffir, ilaq ur tettkupiḍ ara, ilaq ur teqqareḍ, daymen ad teqqareḍ kan, yakk d lḥasana, d ssunna, d ayen yelhan, d ayen yelhan, yiwen ad idawem ad iqqar ayen i yezmer, ayen i iwaɛa, ɛla ḥsab tazmert-is, awal n Rebbi subḥanahu. Ncallah. Ad nruḥ arma d Ɛelǧiya si Larebɛa n At Yiraten, tenna-yak bezzaf deg uxxam d urgaz-is. Wagi d ugur, yeɛni, yellan yakk di twaculin di lweqt-agi. Xaṭer, amek i qqaren akka tura, lweqt-agi rnan uguren par rapport ar zik. Rnan uguren, tafeḍ merra merra, merra merra uguren ur ten-yezmir ara argaz, merra merra tameṭṭut ad txeddem terna-d uguren rubbama daxel tmetti, yuɣal yeɛni ula ṣṣber, mačči am ṣṣber-nni n zik. Nwali la tameṭṭut la argaz ṣebren amek ṣebren zik. Leḥmaqa. Ad twaliḍ zik ay yettḥemmiq yiwen, tura zik tafeḍ argaz yettaṭṭaf iman-is, ṣṣber mliḥ mliḥ, tafeḍ ara akka kan kul merra ad yerfu. Tafeḍ ur d-ihedder ara alamma ilaq. Yewzen awal. Alamma yewzen awal. Tura, mačči di lweqt-nni aql-aneɣ, tbeddel cwiya, amek qqaren, teswiɛt, ɣef wannect-agi yiwen ilaq ad yuɣal ar ddin, daymen, axaṭer tura tettwaliḍ ma yella beddlen lumuṛ di tmetti, ilaq ad nuɣal ar laḥadit n Nnbi ucbiḥ. S lxuṣuṣ tagi tenna-d belli argaz-is yettẓalla, u ma nẓer nekkni yiwen yettẓalla, am win i d-yusan ar Nnbi ucbiḥ, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, weṣṣi-yi." Yenna-yas: "Weṣṣi-yi." Tlata iberdan, s-iqqar: "لا تغضب فإن لك الجنة، لا تغضب فإن لك الجنة، لا تغضب فإن لك الجنة." Nnan-d imusnawen, walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur s-yefki ara lḥaǧa nniḍen i wakken ad yekcem lǧennet. Yezmer ad s-yini ẓẓal aṭas, ṣeddeq, zekki, xdem lxir, iwala belli rubbama yesɛa cḥal d lɛebd yelhan di lecɣal-agi. Mi yella yiwet lḥaǧa ur telha ara ar ɣur-s, ireffu aṭas. Yebɣa ad s-yini belli reffu-agi yezmer ad k-d-yawi times, ad k-tekkes lǧennet. Ad k-tekkes lǧennet. Alors ad s-iqqar ur reffu ara, ur reffu ara, ur reffu ara. Tlata iberdan. Ad s-iqqar ur reffu ara, tkecmeḍ lǧennet. Tlata iberdan. F wannect-agi, wagi ma yella d-yettmeḥsis tura, ur neẓri ara, wagi d amezwaru. Ad yawi s lwaṣiyya. Tagi d lwaṣiyya i d-yefka Nnbi ucbiḥ i yiwen ireffun. Xaṭer yiwen ma yerfu, lɣaḍab-agi, taggara-ines amek i qqaren, d nndama. Ad yendem ayen yexdem, ad yuɣal yergem-d, ad yuɣal yewwet yiwen, yejreḥ wayeḍ, tafeḍ ur yeẓri ara acu yexdem, yeɛni ma yeffeɣ ula d leɛqel-is. Ɣef wannect-agi reffu-agi, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "الغضب من الشيطان." Yeqqar-d reffu n cciṭan, s cciṭan i d-ittas. U yefka-d kra, yeɛni amek i qqaren akkagi tura, kra n lḥulul, kra, yeɛni lumuṛ ilaq ad ten-yexdem yiwen. Wakken ad iruḥ zzɛaf-nni, tamezwarut yenna-d, wexxer s umkan-nni, ur ttɣimi ara dinna. Matalan, aql-ik deg tmeṭṭut, tzemreḍ ad tewteḍ, aql-ik deg mmi-k, tzemreḍ ad tewteḍ, wexxer syenna, ruḥ ar amḍiq nniḍen. Ma tbeddeḍ, qqim, wakken ad tekkseḍ amkan anda yella cciṭan, xaṭer cciṭan yella dinna. Tagi rubbama ad d-nawi taqsiṭ tamecṭuḥt akkagi kan, tawani akkagi. Yiwwas, Nnbi ucbiḥ yeqqim akked Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq f urfu-yagi. Yusa-d yiwen ad t-isserfu, isserfu Abu Bakr, yeqqar keččini kada, kečči ur tessineḍ ara, keččini, regmat, ssebbat, akka. Abu Bakr Ṣṣeddiq yeṣber, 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 yeṣber. Mi iwala yedépasse amek i qqaren les limites, yerra-yas. U Nnbi ucbiḥ yella yessel, ur yerra ara, ur t-iǧaweb ara, ur iǧaweb ara, xaṭer wid lǧahel. Isusem kan akked Abu Bakr Ṣṣeddiq. Mbeɛd mi s-yerra Abu Bakr Ṣṣeddiq, bdan ttnaɣen. Win ad d-iqqar, u yekker Nnbi ucbiḥ syin iruḥ. Dɣa yetbeɛ-it Abu Bakr Ṣṣeddiq. Ini-as: "Ya Rasul Allah, mi telliḍ zgelina, ttraǧuɣ ad d-thedreḍ, ad s-d-terreḍ awal, ad s-tiniḍ kada, ur mu d-tehdireḍ ara, hedreɣ-d." Ini-as: "Mi d-hedreɣ, trewleḍ, truḥeḍ." Ini-as: "Af ayɣer?" Ini-as: "Ẓriɣ, mi akken yella ireffu winna." Ini-as: "Walaɣ belli atan lmalayka as-ttarran i lǧahl-nni. Lmalayka ttdafaɛen fell-as." Ini-as: "Mi tebdiḍ tzeɛfeḍ, tebdiḍ ad tettarraḍ awal, ad d-teqqareḍ ayen rubbama ur laqen ara, ur iwalmen ara." Ini-as: "Walaɣ cciṭan yeḥḍer." Ini-as: "Mi walaɣ cciṭan yusa-d," Ṛṛasul yettwali, Ṛṛasul ttwalin ccayaṭin. Ini-as: "Mi walaɣ cciṭan iqerreb-d ar ɣur-k," ini-as, "nekk ur zmireɣ ad qqimeɣ deg umkan anda yella cciṭan." Ini-as: "Nekkini kkreɣ ruḥeɣ." Sani, yeɛni, taqsiṭ ilaq ad iẓer. Yeɛfu Rebbi, ccix. Nkemmel dima, akka d-tenniḍ, ncallah ad yili waṭas n leɛqel. Ncallah. Yefk Rebbi leɛqel. Ad nruḥ arma d Yasmin. Akka, ur ɣliḍeɣ ara. D Yasmin tura, lḥaqiqa. Tagi tenna-d, d'abord, s-nini, بارك الله لك في المولود، وشكرت الواهب، mi d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم، وشكرت الواهب، ورزقت بره. Yeɛni, s teqbaylit, am ibarek Rebbi, ncallah, d amerzuq, amerbuḥ, ncallah. U ncallah, kemmini s lḥaqiqa-agi d acekkeṛ i tcekkreḍ lwahib, lwahib d Rebbi subḥanahu, d netta i d-ifkan, yeɛni, i m-d-ifkan taɣawsa-agi, mmi-m-agi, ncallah, Rebbi ad t-iḥrez. Ncallah. Ama lḥaqiqa, lḥaqiqa-agi tura yexdem-itt baba-s urgaz-is, ɛla ḥsab amek i nesla. Amɣar-is. Amɣar-is. Iǧuz, iǧuz, lḥaqiqa-agi iǧuz, kif kif, d idrimen, yeɛni, ma yella fka-ten-id gma-k, tzemreḍ ad txedmeḍ s lḥaqiqa. Yiwen uxxam. Yiwen uxxam, yeɛni, ulac deg-s, yeɛni, lḥaqiqa tewweḍ, ncallah, u tesɛa, yeɛni, lḥasana tameqqrant, ad txedmeḍ ɣef dderya, lḥaqiqa-agi, tṣeddqeḍ ɣef imeɣban, tcekkreḍ Rebbi subḥanahu, ad ččen, tqerrbeḍ ɣer Rebbi, xaṭer irzeq-ik-id s dderya, mačči akk medden sɛan dderya, tagi d lḥaǧa, yeɛni, yelhan mliḥ. Ḥaǧa, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, زينة الحياة. زينة الحياة الدنيا, wa d Rebbi i d-yetterẓaqen awlad. Yeɛni, يرزق من يشاء, wanect-agi. Yerbeḥ Muḥemmed Ṣaleḥ si Tizi Uzzu, yenna-yak, d aseqsi i t-id-seqsan di tmura lberrani, di Fransa, anda tella la crèche, tessewway akka i warrac imecṭaḥ, yedda uksum uḥelluf. Anɛam, tagi, wagi d ugur, d ugur wigi ixeddmen akkinna. Xaṭer wigi ixeddmen akkinna di berra n tmurt, mačči kif kif wigi ixeddmen dagi. Wigi ixeddmen akkinna, xeddmen wigi ur yuminen ara. Amek i neẓra nekkni, ama d imasiḥiyen, ama d iwdayen, ama d wigi ur yesɛan ara ddiyana. Mačči kif kif, ur zmireḍ ad tesseftuḍ ayen ad tesseftuḍ yiwen dagi, ad tesseftuḍ akkinna. Wagi ilaq ad nissin akka. Xaṭer imusnawen imeqqranen qqaren-d lfetwa تتغير من حيث المكان، من حيث الظروف، من حيث amkan, wa di zzman, tettbeddil, lfetwa tettbeddil. Tis snat, tella, yeɛni lfetwa mačči kif kif ma tili daxel tmurt inselmen, akked ma tili di tmurt mačči inselmen, mačči kif kif. Af ayɣer? Xaṭer tura nutni ɣur-sen ttwalin rubbama d leḥram, akka. Tura amasiḥi akken ikun ɣur-neɣ iǧuz. Tfehmeḍ? Donc, kečč ma truḥeḍ ar dinna, mačči kif kif timetti. Af annect-agi win i izemren ad iṣber, ad yeqqim di tmurt-is, i wakken ad yeqqim kan di leḥlal, wagi d lafḍal. Ma truḥeḍ akkinna, llan uguren, llan uguren ad d-iffɣen. Tura tagi, ad tesserbay, hedden tagi serban, c'est ça. Aseqsi-ines, هل ترى يجوز, yeɛni, fehmeɣ ara ma d la crèche neɣ, المهم, kini mfehmeɣ ɛla ḥsab aseqsi-ines, d tagi, rubbama i yessen acu txeddem dinna, donc tesserbay aksum-agi, aksum-agi d aksum uḥelluf. Tura nna-d lɛulama ma yella, tura qan wa lxedma-agi tani, ma yella lxedma-agi-ines d ḍarura, tesɛa dderya, tesɛa tameṭṭut-agi ixeddmen dinna. Acu tt-yewwin wakken texdem lxedma-agi? Tura ma yella d lebɣi, ad truḥ ad texdem anda yella leḥlal, anda ulac. Walakin di Fransa, amek i neẓra, irkelli, y a pas de distinction. Xeddmen la différence gar aksum-agi neɣ aksum-agi, ɣur-sen akk ḥlal, donc ulac leḥram dinna. Tura yiwen i izemren ad ixdem lxedma anda teṣfa lḥala zeddiget, Ay axir ad iruḥ ad yextir amkan yezdigen i wakken ad yexdem leḥlal. Ma yella d ḍarura i s-yerran wanect-agi, yeɛni ulac, amek qqaren, acu ččen arraw-is neɣ kada, tagi ad d-nini min bab ḍarura tajuz, ila wakken alamma tufa lxedma yezdigen, ncallah. Ncallah. Nadia, lxir weltma. Axir fell-awen, axir ccix, axir fell-awen. Merḥba yes-m. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix. Merḥba. Nekkini zgiɣ ttarguɣ, umbeɛd yiwen urgaz-iw iruḥ ɣer lǧameɛ, yettẓalla, umbeɛd nnan, iɛreḍ-asen-d ccix belli atan d lekdeb, ur existint ara. Umbeɛd nekkini axaṭer umneɣ, axaṭer mi ara arguɣ toujours, arguɣ lḥaǧa ma cfiɣ fell-as, tḍerru-d. Est-ce que annect-agi d ṣṣeḥ neɣ d ṣṣeḥ ur existint ara tigi? Naɛam. Yerbeḥ. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥit, ṣaḥit. Naɛam. Qqim di lehna. Ad tesleḍ i tiri tettawil n ṛṛadyu. Faḍila, Faḍila di Friḥa, lxir weltma. Alo, salam ɛlikum. Merḥba yes-m, ɛlikum salam. Ma yella wamek ad t-id-fkeɣ kra iseqsiyen i ccix? Yerbeḥ. Xir fell-awen, axir a ccix. Axir, axir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ a ccix, sliɣ qqaren-iyi-d belli ṣṣuwar, les photos, asku d leḥram, xaṭi ma tent-tɛellqeḍ deg uxxam. Bɣiɣ diɣen aseqsi nniḍen, d acu lḥikma ara d-tiniḍ i tyemmat ixeddmen lxilaf gar warraw-is? Ẓriɣ belli ṭaɛat lwalidayn tlaq, d obligé fell-aneɣ. Meɛna, acu ara tiniḍ deg uqcic mi ara yettessi ad yexdem lxir i yemma-s, neɣ ad s-yeqqar axir, netta ur s-yettarra ara. D acu i ilaq ad yexdem i yemma-s-nni? Est-ce que ad tt-icaḥen neɣ ur tt-yettlaɛa ara? Neɣ d acu i ilaq ad yexdem bac ad yeḥnin wul n yemma-s-nni ɣer ɣur-s? Xas akken nettwali belli tayemmat-nni ḥnin wul-is ar warraw-is nniḍen, txeddem lxilaf n wagar-asen. Bɣiɣ aseqsi nniḍen diɣen-tik, bɣiɣ ɣef la teinte, la teinte taberkant. Est-ce que qqaren-iyi-d belli d leḥram i uceččun? Mais ma yella uceččun-nni déjà, à la base déjà d aberkan, est-ce que d leḥram ad texdem la teinte-nni neɣ xaṭi? Yerbeḥ. Bɣiɣ, leɛnaya ma yella wamek, aseqsi nniḍen, aḍafir, le vernis. Est-ce que teǧǧuẓ tẓallit s le vernis neɣ xaṭi? Yerbeḥ a weltma. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qqim di lehna, Faḍila. Tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ad nuɣal ihi, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, Ccix Burbiya. Nadia, dagi di Tizi Uzzu, ɣef tirga. Tirga. Tirga, amek neẓra nekni, tagi, tenna-d argaz-is, truḥ, iruḥ ar limam, iseqsa-t. Iseqsa limam, yenna-yas-d belli tirga-agi kulli, ulaḥedd yis-s ḥram, u mačči ḥram, bɣiɣ ad iniɣ belli ça n'existe pas, d lekdeb, lmanam-agi kulli. Tagi acu neẓra nekni? Neẓra belli lmanam-agi n ṣṣeḥ, acu yebɣa ad s-d-yini wagi? Yebɣa ad s-d-yini, rubbama targit ay yargu yiwen, mačči obligé d Rebbi i s-tt-id-yefkan, yezmer ad yili d Rebbi i s-tt-id-yefkan, yezmer ad yili min cciṭan. Targit ur nezmir ara ad d-neṭṭef s leḥkam, ad d-nsuffeɣ, ad d-nini ma yella yurga yiwen, donc c'est vrai, neɣ ma yurga, ula ma yella teffeɣ akkenni, ur nezmir ara ad nfeṣṣel di tirga. Tirga, en général, lɛulama, zmer, ma iḥemmel Rebbi yiwen, yezmer ad d-tefk targit yelhan. Tagi yezmer ad s-yini yiwen akk tirga, ma kac menha, d askiddeb, d cciṭan, la. Tin cciṭan, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k, ma targuḍ lḥaǧa ur yelhan ara, atan turgaḍ iman-ik temmuteḍ, tḍeqqreḍ-d iman-ik, tenɣiḍ yiwen, tigad-agi d cciṭan ad k-issugaden daxel-nni, i wakken ad k-yerr tḥezneḍ azekka-yen, ula deg yiḍ-nni ad tfeqɛeḍ, wagi min cciṭan. Nek win ay walin ayen n diri di targit, tagi min cciṭan. Atan acu ad d-nini nekkni, ur nezmir ara ad d-nini akk ulac-it, ulac yakk d lekdeb, axaṭer atan ila lḥadit, akka i ttɣas nekreḍ ula d lḥadit i d-iqqaren الرؤيا الصالحة للعبد الصالح. Lḥadit-nni i d-iqqaren انقطع الوحي وبقيت، يعني، الرؤيا الصالحة. الرؤيا. بقيت، yekfa lweḥy, mi teqqim-d rruya. Ɣef annect-agi, ur ilaq ara, yeɛni, yiwen ad s-yini belli ulac ukelli, uked ad s-yeddeb, la, yezmer Rebbi ad k-ikerrem, ad k-d-yefk lḥaǧa, txedmeḍ lḥaǧa yelhan, tuga azekka, ad k-d-iwali belli atan ayen i twalaḍ, truḥ txedmeḍ, twalaḍ s amek, ad k-yencourager, Rebbi qadir, ayen yezmer. Walakin ma iwali ayen n diri, ayen ixeṣren, ayen yessugaden, ayen yessewḥacen, ad d-nini هو من الشيطان. Atan ad s-nini, yezmer ad k-d-iwehhi Rebbi, aql-ik di yiwen ubrid ur yelhan ara, ad k-d-yefk yiwet n rruya, wa k-d-yerr ubrid yelhan, k-d-yehdu. Ɣef annect-agi, yeɛni, ncallah, yeɛni, targut-agi, ncallah, d ayen d lxir kan, ncallah. Ncallah. Atan acu nezmer ad d-nini ɣef targit. Faḍila, aṭas n yiseqsiyen i tesɛa, aṭas n ṣṣeḥ. Tagi tamezwarut, amek i qqaren, tenna-d ṣṣwar. Ṣṣwar, yeɛni, ama d-tiniḍ ttṣawer. Ttṣawer-agi, est-ce que d leḥlal neɣ leḥram? Ayen iḥram, yeɛni, ulac lxilaf deg-s ar imusnawen, d les statues. Les statues-agi, ad d-tawiḍ une grande statue kada, am zik, ad uɣalen ɛebden-ten medden, uɣalen, yeɛni, sɛant ḍḍel. Ḍil, yeɛni, ma tserseḍ akka, ad d-iban ḍil. Tili. Tili. Tesɛa tili. Ma ṣṣura anda d-isan aḥadit n Nnbi ucbiḥ, ar aṭas imusnawen, mačči d wagi d lmeqsud-ines. Mačči d lmeqsud d ṣṣwar-agi yellan tura akkagi. Tigad-agi, ṣṣwar-agi yezmer d lɛebd-nni, d netta i yellan di ṣṣwar-nni. Lɛebd d netta. Netta en personne, yeɛni acu yellan deg wannect-agi? Ulac walu deg-s annect-agi. Ma twaliḍ iman-ik di lemri, akked ma twaliḍ iman-ik di tṣurt, kif kif-it. U lemri zik yella, i lweqt n Nnbi ucbiḥ, ur din ara ḥram. Ur din ara ḥram. Au contraire, yella yesɛa lemri, yettawi-t yid-s. Yettwali ma yella acebbub-is yeffeɣ-d akka, yesqeɛɛed iman-is. Yella yettawi akked-s lemri d amecṭuḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-d i wakken ma twaliḍ lemri iman-ik, ad d-tiniḍ, ila ma dduɛa: اللهم كما حسنت خلقي, yeɛni lxilqa-inu, حسن خلقي. Yeɛni ṣeggem laxlaq-inu, amek i tṣeggmeḍ ṣṣura-inu, udem-iw. F annect-agi, ṣṣwar-agi, ulac walu deg-sen ma yili, amek i d-nenna, d lɛebd d iman-is, neɣ d yemma-s i yellan kada, ulac walu deg annect-agi. Ula anta akken i d-qqaren keččment lmalaykat urkelli, lɛulama, ṣṣwar-nni i yesɛan tili. Tga ɣef acu ttafqen imusnawen. Yerbeḥ, ama d les statues. Ula Nnbi ucbiḥ, yiwen Nnbi tella, yiwet teqqar-d, yeɛni Ummuna Ɛica, tameṭṭut-is, tella yiwet n nnamruqa, yiwet ama d-tiniḍ yiwet, yeɛni di lḥiḍ. Zik xedment, wakken ad tcebbeḥ, yeɛni taxxamt n Nnbi ucbiḥ, terra-tt akka di lḥiḍ Sayyida Ɛica. Yella deg-s kra n ṣṣwar, ama d-tiniḍ, kra iɣawsiwen, kra, yeɛni, n lḥayawanat deg-s. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur s-yenni ara ḥram. Yiwen ubrid yella yettẓalla ar lqebla, ar lǧiha-nni. Mara mara yettwali akka, dɣa yettruḥu cwiya lxucuɛ. Dɣa yenna-as: "Ya Ɛica, kkes tagi seg umkan-agi", ur s-yenni ara ḥram. Kan ḥram ṣṣura 100%, yebda-t amkan, kkes tagi, yenna-as: "إنها تعرضني في الصلاة، فإنها تلهيني", di lḥadit, "إنها تلهيني عن الصلاة." Tesruḥu-yi, yeɛni, lxucuɛ. Lxucuɛ. Tekkes-itt Ɛica, acu d-tenna? Tenna-d tekkes-itt, tessufeɣ-d seg-s timxeddiwin. Timxeddiwin, tisumta. Tisumtiwin, tegzem-itt, texdem-d, kan ḥram ula timsiwin, timxedda, ilaq ara. Walakin akka, idan mačči ulac walu fell-as annect-agi. Yerbeḥ, nruḥ, tenna-k ɣef tayemmat. Tayemmat. Tayemmat-agi dayman tweṣṣi-d fell-as. Tayemmat txeddem lferq gar warraw-is. Meḥyaf gar warraw-is. Meḥyaf-agi d leḥram. Ayɣer? Xaṭer-nni yella ḥadit Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, winna yefkan i yiwen mmi-s, i wiyaḍ nniḍen ur sen-d-yefki ara, yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Tefkiḍ-as kan i wagi, i wiyaḍ." Yenna-yas: "Ur s-fkiɣ." Yenna-yas: "Ihi اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم." Ini-as: "Ur xeddem ara lefraq gar warraw-ik. Ur xeddem ara lefraq di kulci. Di lmaḥabba, ad teddmeḍ tsudneḍ wagi, ula d wayeḍ, ad s-tiniḍ wagi ḥemmleɣ-k, wagi ilaq ad s-ḥemmleɣ, wagi ad s-tefkeḍ taɣawsa, wagi ilaq ad s-tefkeḍ, ma ffɣen kif kif, ad tḥewṣeḍ à tout prix, ur d-yettban ara akk tḥemmleḍ wagi kter n wagi." Wagi d awehhi, ad nwehhi, d awelleh, a tayemmat-agi, belli d leḥram ad tferqeḍ gar dderya. Axaṭer dderya kif kif-it, d Ṛebbi i ten-id-ifkan, yiwet n tyemmat, yiwen uɛebbuḍ, ṛṛeḥma yiwet, tasa yiwet, ur yeǧuz ara, ḥram yiwen ad iferreq dderya-ines. Axaṭer dderya d nniɛma n Ṛebbi sebḥanu. Ur ilaq ad teffɣeḍ i ubrid, Ṛebbi yefka-ak-d nniɛma, keččini ad truḥeḍ maḍi amek i k-d-yenna uqerruy-ik. Yezmer Ṛebbi ad k-yekkes, ad k-yekkes dderya-agi, amek azekka. Ad tuɣal di nndama. Ad yuɣal yeqqar: "Ya, ukan xedmeɣ amek i d-yenna Ṛebbi sebḥanu." Ṛebbi dan yeqqar: "إن الله يأمر بالعدل. إن الله يأمر بالعدل." Tɛedlem. Ad tɛedleḍ di kulci, di kulci. Di kulci, leɛdel di kulci. Wagi d awelleh amezwaru. Tenna-d tura nekkini xeddmeɣ-as lxir, hel tara ad uɣaleɣ ad tt-sserfu, neɣ ad ceḥneɣ yid-s, neɣ hedreɣ yid-s, ḥram. Xaṭer tenna tqableḍ السيئة بالسيئة. Ḥram. Ṛebbi yeqqar-d, yeɛni: "ادفع بالتي هي أحسن." Xdem tin yelhan i win i k-ixedmen ayen diri. Taggara yemma-k. Mais puisque d yemma-k, tagi ula ma teḍlem-ik, ula ma qqaren, ula ma tewwet-ik-id, ula ma yella tenna-d ayen diri, kečč ilaq ad s-tiniḍ ayen yelhan, alamma tuɣal-d ar ubrid, ad s-tedɛuḍ Ṛebbi subḥanu, i wakken ad tt-id-yehdi ar ubrid. Ma d keččini ilaq, neɣ d kemmini, madam d taqcict i d-iseqsan, ad tesxedmeḍ ayen kan yelhan, u ad terreḍ iman-ik ur d-tenni ara akk ayen, ur tesliḍ ara akk ayen i d-tenna. Ur tesliḍ ara akka alamma tuɣal-d ar ubrid. Xaṭer ur nezmir ara ad nruḥ s deffir n ayen i d-yenna Rebbi ɛezza wa jall: "ولا تشركوا بالله شيئا وبالوالدين إحسانا." Qqar-d xdem-asen kan liḥsan, akka d-yenna Rebbi. Ur d-yehder ɣef les cas particuliers-agi, i txedmeḍ-as akka-agi. Ula ma txedmeḍ akka, kečč xdem-as lxir. Xdem-as ayen yelhan, Rebbi ad iserqiq ul-is, Rebbi ad icreḥ, am yeqqar akkagi tura, ṣṣedr-ines, i wakken Rebbi ad tt-id-ihdu ɣer ubrid igerrzen, ncallah. Nekk ad sen-dɛu, ncallah, Rebbi ad tt-id-ihdu, ncallah. Ncallah. Tenna-yak, tenna-d la teinte. Tura Ṛṛasul acu d-yeqqar? Yeqqar-d belli la teinte-agi taberkant irkelli ɣef ayɣer yenha, naha, nnahi yella gis, ama urgaz, ama, axaṭer ama d-tiniḍ lɛebd, yeɛni, yettimɣur, yettekcem, merra, merra yettili ccib, merra, ccib-agi yernu, amek i qqaren akkagi tura, lmefruḍ di lḥikma, yernu di kada, ṣaḥ, ilaq ad nwali kan lǧaneb, ilaq ad yili, yeɛni, yecbeḥ mliḥ, kada, donc ilaq ad yesɛu, Ṛṛasul yella yesɛa sin n ccuṛ akkagi, amek i qqaren akkagi tura, n ccib, yeǧǧa-ten i wakken ad d-iwali, belki ileḥḥu, ileḥḥu di leɛmer. Après, yiwen mi yebɣa ad yesseḥbes leɛmer-is, ur yezmir ara. Qqaren-ak ur yezmir ara ad tṣelḥeḍ ayen yessefsed zzman. Ayen yessefsed zzman, lmeɛna-ines, yeɛni, yettarra lɛebd d ameqqran cwiya akkagi, ulac walu deg-s. Llan aṭas les teintes nniḍen, mačči d yiwet kan, bac ad teqqimeḍ kan di tinna, surtout lweqt-agi, mačči d lḥaǧa ixuṣṣen di lecɣal-agi. Yiwen ma yella, yeɛni, la éviter ayen, yeɛni, rubbama, yeɛni, afḍal ad éviter, ad iruḥ ar anda nniḍen. Tenna-d ɛla kulli ḥal tagi, tenna-d cceṛ-ines, yeɛni, d aberkan, kada. Yella lḥenna, u lḥenna aberkan, tzemreḍ ad tɛawdeḍ rubbama s lḥenna, wagi maɛlic, lḥenna. Ddwa n waccaren. Ddwa n waccaren-agi, muqan le vernis-agi, ddwa n waccaren, tenna-d ɣef tẓallit. Tura ma yella yiwet tettẓalla, donc ilaq ad tetweḍḍa. Ma yella texdem lwuḍu, ad terr-it mbeɛd. Ad terr-it mbeɛd, ad tẓall s yis. Maɛlic. Meɛna ma yella ixṣer lwuḍu, ad tɛawed-it, ilaq ad tekkes-it. Xaṭer nnan ilaq ad kecmen waman ar kul anda ferḍ ad tessirdeḍ. Afus d lferḍ. Mačči am anda nniḍen, lukan am anda nniḍen, nezmer ad nini mačči d lferḍ, mi wagi afus d lferḍ. Idan ilaq ad awḍen waman alamma d lsas n uglim, neɣ, yeɛni, n cceɛr, anda i ilaqen ad yaweḍ waman n lwuḍu, ilaq. Ɣef annect-agi, tura, amek i qqaren akkagi tura, ma yella yiwen atan di lḥala anda yezdig, puisque d tameṭṭut i yettarran lecɣal-agi, tezdiget, ilaq ad twali taẓallit tezwar le vernis-agi. Wagi ad terr-it, amek i d-nenna, ma yella tetweḍḍa, zeɛma ad terr-it pour une journée, neɣ la fin de la journée, kada, neɣ ad terr-it anda, yeɛni mačči d lwaǧeb akk ad teẓẓal, ussan anda ula, yeɛni, ur tesɛi ara, yeɛni, lferḍ-agi n tẓallit. Nruḥ arma d yiwen useqsi nniḍen berra n usawaḍ. Tenna-yak sɛiɣ 100 imelyunen daxel lkunt, tenna-yak yadra kul aseggas ad zekkiɣ neɣ ala? Tesɛa 100 imelyunen? Daxel la banque. 100 imelyunen tura. Barakallahu fik. Tura 100 imelyunen. Ma d-izzi useggas, ma yal tikkelt ma d-izzi useggas. Ma yal tikkelt ma d-izzi useggas. Fehmeɣ, ma yal tikkelt. Tura, neẓra belli zzakat-agi, lɛacur-agi, yesɛa ccuruṭ, ccerṭ-ines, min bayn ccuruṭ i yesɛa, ilaq ad d-izzi useggas, aseggas n lhijri, alamma, yeɛni, bḍan 356 jours. 356 yum. Atan 100 melyun. Ad nwali ccerṭ wis sin. Ccerṭ wis sin, qqaren-as nniṣab. Nniṣab, yeɛni, c'est le seuil. En français, c'est le seuil ansa ay yebdu yiwen ad izekki. Yeɛni, zzakat tbeddu s, am useggas-agi, 48 melyun u 450 alef. Lmefruḍ akkagi. Lmuhim, iɛeddan 48 melyun. Ma yili yiwen, yeɛni, ɛeddan 48 melyun u 450 alef, ad ibdu ad izekki, yewjeb fell-as. Ma yukun ddaw i yesɛa, ur yettezki ara. Ulac ccerṭ-agi wis sin. Tura, ma walaɣ sin-agi n ccuruṭ, iɛedda useggas, u yesɛa annect-agi, ad izekki aseggas-nni. Ad d-nini izekka, uɣalen 98 melyun, matalan, d exemple, ṣubben-d. 98 melyun-agi iɛedda useggas. Daɣen. U nniṣab yerna, matalan, yewweḍ ar 50 melyun, neɣ ar 60 melyun. Mais daymen atan le seuil-nni yesɛa-t. Ad izekki. Ad d-iɛeddi wis tlata. Ad nwali nniṣab, nniṣab-agi le seuil, ansi ibeddu zzakat. Arma yewweḍ-d le seuil. Arma yewweḍ-d le seuil. Af ayɣer? Af ayɣer? I wakken ur nettarra ara idrimen ad qqimen akkagi kan. Ur nxeddem walu s yis-sen. Ad yuɣal d lkenz. U ccreɛ ur yebɣi ara ad nesɛu lkenz. Wagi yesɛa 80 melyun, medden balak llan imeɣban. Ilaq ad txedmeḍ idrimen-ik. Wagi ça pousse les gens i wakken ad xedmen idrimen-nsen, ad xedmen lmacariɛ, ad stafden s yis-sen, ad testafed l'umma s yis-sen, ad ten-tinvestiḍ, et ainsi de suite. C'est pour cela que ad ttṣubbun akka, alamma wwḍen-d, tuɣal ccɣel d lfaqir, xaṭer win yesɛan ddaw-agi d lfaqir, d ameɣbun. Dinna maɛlic, am yesɛan 30 melyun tura, acu yexdem 30 melyun? Ulac. 30, 40, ḥaǧa yeɛni drus, ulac yeɛni leɛcur fell-asen. Akka ad s-nini wagi. Yerbeḥ, ad k-iniɣ tanemmirt, Ccix Burbiya, imi ɣ-d-tewwiḍ annect-agi irkelli, i ɣ-d-terriḍ ɣef tririt. Ssarameɣ imsefliden-nneɣ sfayden-d aṭas si nnuba n wass-agi n lexmis. Ad k-iniɣ tanemmirt, ncallah di lehna, ad k-id-nemlil di lehna d lxir. Ncallah. Kaf Rebbi, imi teqqimeḍ yid-neɣ, qqimeḍ di lehna d lxir. Tizi FM. Lexmis-agi, i tikkelt tamezwarut di tmurt n Lezzayer, ɣer Siyad Sar, la nouvelle Peugeot 301. Amzun tessen abrid, tikli-ines s lqis, amutur yettaɣ awal, tezmer i luḍa d usawen, tewseɛ u yerna tecbeḥ. La nouvelle Peugeot 301, d anda tessaweḍ tmussni n Peugeot 120 iseggasen aya. Ruḥet ad tt-twalim lexmis-agi, ad tt-id-tafem ɣer Siyad Sar, abrid aɣelnaw 71 Iɛeẓẓugen. Nouvelle Peugeot 301. Le fruit des